Ripengrang, na·sim sakantian je videoni clips-ko nikenga, ian Langpi bajalko cha·emina ugonbamiting somoio talniko kurina man·chakjae da·al salni bako pickup bolsa accident ong·aha. Ian koborko man·soani gitade driver-de jeneten jokaha, indiba saksade ua biapon siaha, indiba saksade kangkare bi·aha inenba koborna pataniko dakaha. Na·simangna iano adita videoni clips-koba mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Ian gari accident ong·a. Ga·sujok. Langpioni, Langpi bajal cha·e ugonbagipa beparirangni gari. Ian bostuba kai bang·pretaia, chips-rang. Aurangchiba mitam balpakangaha, chinirang dongana, chips-rang. Kai. Ia bolan. Ua, chini pangpik ba·pila, bol panggni panggittam. Gipik ba·pileming. Ia chiringo onchipeaha. Su·chipeaha. Saksade inon joljol sikamahana. Saksade kangkare be·sotahana. Indiba driver-de jenetene jokahana. Garian chepchep dongja, skotengan be·cheppilaha. Ia kai ga·sujok accident ong·a. Chiringo su·chipea, ua, su·gipaoni. Ua, ino turning donga. Ani turning kuraina man·sapjaeming. Ia chi joljol bol panggni dal·dal kalan gipik pileming chiringo su·chipeaha. Ia.